qu'un rêve de poupée, mais je veux vous le raconter. C'était au beau milieu d'un crépuscule, sans pareil, tout un monde, abreuvé de danse et de chants, trépignait dans l'attente du lever du bonheur. Tous les êtres vivants étaient là. Les hommes mûrissaient, les femmes fleurissaient, les roches, les plantes, les animaux se dorlotaient. Les enfants apprenaient en jouant. Et tout cela débordait de plaisir et de joie. Retour des 4 horizons, les oiseaux, à qui mieux, dans un brouhaha de caquetis, rapportaient de leur balade les nouvelles couleurs du bonheur. Et ils les donnaient à l'un, à l'autre. Alors, la brume effilochée du petit matin frais se hissait dans un fou rire moqueur jusqu'au cœur des petits nuages qui frétillaient de chatouillis. Alors, la brume s'évaporait. Ce n'est qu'un rêve de poupée, mais quel rêve! Mais un ogre est arrivé qui a mangé le rêve, et moi avec, dedans. C'est gros ogre, le mangeur de rêves, qui revient. Ça sent le rêve tout frais. C'est toi, la petite poupée. Tu n'essaierais pas, par hasard, de me cacher ton rêve? Moi, je crois bien que si, la petite poupée aussi. Pour bien que tu n'oublies pas qu'il ne faut pas le faire, je vais te donner une petite correction, la petite poupée. Voilà, la petite poupée. Et dorénavant, tu me cacheras plus ton rêve. Ça veut dire qu'ils sont pour moi, pour que je les mange, parce que j'ai très faim. Voilà. Rêve bien maintenant. Et toi, il ne faut pas faire la petite chanson, la petite poupée. Sinon, je risque de te secouer très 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 fort. Et avec la petite correction, il faut bien te mettre ça dans la tête, la petite poupée. Maintenant, alors, dors, dors, petite poupée jolie. Fais de beaux rêves pour mon gros appétit. Dors, dors, petit ogre mignon. Mange les rêves de tous les horizons.
secours! Au secours! Cette noire! Il n'y a plus de rêve qui passe dans ma tête. Ça devait bien arriver un jour. C'est la poupée qui a parlé. Tu parles, toi, maintenant, la poupée? Oui, Rosade. Petit de chiffon, mais dans ton rêve, je suis bien vivante. Non, mais moi, dans mon rêve, non, parce que moi, je suis éveillé, la petite poupée. Non, tu es en plein rêve. Et d'ailleurs, tu as dû manger ton rêve, celui dans lequel tu manges tous les rêves. C'est sans doute pour cela que tout est noir maintenant. Si je n'ai plus mon rêve, alors je vais mourir de faim de rêve et je ne pourrai plus jamais me réveiller. Toi, moi, plus personne ne pourra plus jamais se réveiller et va mourir de faim de rêve si tu les as tous mangés. Évidemment, on ne peut pas vivre sans rêve. Ah oui, mais ça, ce n'est pas très malin. La seule solution serait de se rendre à la source des rêves. La source des rêves? C'est notre seul moyen de les retrouver, tous. Ah non, c'est impossible, parce que mon rêve, je l'ai déjà digestionné. Oh, eh bien, pressons le pas, justement, ce n'est peut-être pas tout à fait fait. Voyons, par quoi commençait ton rêve? Je ne m'en rappelle plus. Oh, mais fais un effort. Si devant moi, il y avait la foule qui fleurissait, qui mûrissait, qui dorlotait, qui s'amusait en jouant. Eh bien, c'est une bonne piste. La foule en liesse farfadait, une folle farandole. Oh, je jouerais à faire la foule qui farfade en liesse une farandole pour que ton rêve te revienne. Bon, allez, par quoi continuer ton rêve? J'avais un trône. Non, j'avais un trône en or. Ensuite, j'avais un drapeau. Non, j'avais un drapeau autour du cou. Comme ça. Voilà. Ensuite, j'avais un sceptre. Non, j'avais un sceptre pour trancher ma justice. Voilà. Ensuite, j'avais un discours que je présentais solennellement à la folle farandole. Voilà. Lis-le à haute voix vers la foule comme dans ton rêve. Aujourd'hui, moi, gros ogre, je prends possession de tous les rêves qui m'appartiennent dorénavant. Eh oui, c'est là que commence à se nouer le problème. Oui, parce que là, dans la foule, tout le monde disait... Gros ogre, pourrais-tu nous dire ce que veut dire prendre possession?
Moi, je répondais... Non, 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 mais dis-le à haute voix vers la foule, comme dans ton rêve. À prendre possession, cela signifie... toi, par exemple, ou toi et toi, vous pouvez me donner vos rêves pour que je les mange parce que j'ai très faim. C'est un vrai cauchemar. Alors je disais à tous les autres qui disaient... Oui, mais dis donc, ô gros ogre, tu veux des choses qui ne t'appartiennent pas, qui sont à nous tous. Mais non, c'est à moi, parce que c'est bon pour ma santé, et parce que j'ai toujours faim, parce que tous les ogres ont toujours très faim. Oh, mais de quel droit? Mais tu te prends pour qui? Tu veux des choses qui ne t'appartiennent pas et qui sont à nous tous. À ce moment-là, la foule a chanté la chanson. Ah oui. Mais quelle chanson? Ah, bien. Tu n'auras pas de rêve. Sans eux, la vie est brève. Les rêves sont les toits de ceux qui aiment. Tu ne peux pas les voler. Encore moins les manger. Tu ne peux pas l'enfermer. Non plus le bâillonner. Tu n'auras pas de rêve. Sans eux, la vie est pleine. Les rêves sont les toits de ceux qui aiment. Ceux qui j'ai dit à la furieuse farandole qui farfadait très fort la chanson dans mon oreille, puisque c'est comme ça, je vais manger mon rêve, que je mange tous les rêves de tous avec... Stop! Ne mange rien. C'est là que commence le problème. Eh bien, maintenant, nous pouvons prendre le chemin qui mène à la source des rêves. Bravo, la petite poupée! Bravo! Bravo, la petite poupée! Quel travail! Et comme ça, tu retrouveras le tien. Et chacun retrouvera le sien pour mieux le partager. Je vais lui dire que je veux bien. Comme ça, il pourrait continuer à boulotter tous les rêves du monde à la source. Bravo! Bravo! Bravo, la petite poupée! Et miam miam tous les rêves! Mais comment ça, miam miam? Vive de partager! Attends, gros ogre. Avant de nous emporter, nous devons faire un pacte. Un quoi? Un pacte! Tu dois changer tes façons de faire et ne plus prendre ce qui est à nous tous. Et je te conduis vers la source des rêves. Pacte! Allez, cours! Mais pourquoi je cours? Pour monter dans ta coque de noix! Ma coque de quoi? Ta coque de toi!
Ma coque de moi. Ta coque de ça. Voilà. Maintenant, pour trouver la route, il faut... chanter la chanson qui donne le cap. C'est une drôle de coque de noix tendue de cuir et faite de bois pour aller retrouver la source des rêves de tous. C'est une drôle de coque de noix tendue de cuir et faite de bois pour aller retrouver la source des rêves de tous. J'ai sonné mon imagination. Celle qui porte au-delà des saisons. J'ai vu rougir les horizons. J'ai vu rugir les aimants. J'ai traversé tant de mutations, chanté tant de transformations. Hey! C'est une drôle de coque de noix tendue de cuir et faite de bois pour aller retrouver la source des rêves de tous. Parce que je commence à avoir faim. Ah, ne pense plus à ton gros appétit. Pense plutôt à notre pacte. Il n'y a peut-être plus aucun rêve si la source est tarie. Oh, un petit rêve tout en boule. Oh, c'est un tout petit bébé. Nous approchons. Miam, miam, régalo. Mais c'était le rêve de la liberté. Qui dit qu'on peut tout faire si de mal à personne on ne fait. Et tu l'as avalé. C'est parce que j'ai faim. Ah, mais nous approchons du but. Si tu veux retrouver ton rêve et tous les autres, tu dois respecter notre pacte. Pacte. Oh, un petit rêve coloré. Régalé, régalé. Mais Crash! Crash! Le rêve naissant de l'égalité qui dit qu'on doit toujours faire le bien qu'on voudrait recevoir. Et tu l'as avalé. Mais je l'ai avalé pour respecter la nature des ogres qui ont toujours faim. Mais tu es un dangereux hurluberlu. Transparent, boulotti, bouloté. Oh, mais Crash! Oh, le rêve naissant de la fraternité qui donne les mêmes droits à celui né vagabond qu'à celui né le plus grand des grands. Mais il est à moi parce que j'ai très faim, voilà. Il est à nous tous. Je crois que nous n'arriverons jamais à temps pour sauver tous les rêves. Mais si, oh là là, tu en fais tout un plat. Bariolé, boulotti, bouloté. Non, mais Crash! Oh, c'était le rêve naissant de la laïcité. Et tu l'as avalé.
Mais oui, j'ai bien fait parce que tout ça c'est à moi. Non, il est à nous tous. On n'enferme pas ces rêves-là dans un ventre. Mais moi, je ne fabrique pas les rêves. Je les mange. C'est comme ça depuis toujours, depuis que les autres existent. Eh bien non. Eh bien, si. Non. Si. Non. Si. Et pourquoi? Parce que... Parce que quoi? Parce que j'ai peur. Peur? De quoi? J'ai peur de m'endormir. Mais pourquoi? Parce que j'ai peur Mais de quoi? de celui qui fait peur. Mais qui est-ce? Celui qui fait des bisous qui mordent. Mais qui c'est, gros ogre? C'est le tigre du Bengalo. Oh, je vois. C'est un cauchemar. Ce n'est pas une raison pour manger le rêve des autres. Ah, si, c'est une bonne raison. C'est lui qui l'a dit. Ben non, pas depuis que nous avons fait un pacte. Prenons un exemple. Moi, je connais quelqu'un qui a encore plus faim que toi et qui peut manger ton rêve et tous les autres avec et qui peut manger ceux qui rêvent et toi avec, bien sûr. Ah, c'est le tigre du Bengalo. Mais non, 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 c'est une autre personne. Alors, tu acceptes d'être mangé, que ton rêve soit avalé tout rond par cette personne parce qu'elle a plus faim que toi, plutôt que de partager les rêves librement, en toute égalité et fraternellement. C'est qui cette personne qui veut tout manger? C'est la grande flotte. La grande flotte? Regarde. La grande flotte veut me boulotter. Tu vas te faire dévorer. Régaler. Si la grande flotte ne me mange pas, je respecterai le pacte toujours. Promis? Promis. Mais je croyais que tu l'avais avalé. Non, je crois que je ne l'ai pas encore digestionné. Alors? Pacte. Oh, regarde. Dans le fond de la mer, tu vois la source des rêves. Oh, ceux-là, comme ils farigoulent. Ils sont retrouvés. Oh, et ceux-ci, comme ils sont remplis de musique quadrichromique. Ils sont retrouvés. Oh, et celui-là qui tintinabule, comme il est mignon. Il est retrouvé. Et celui-ci qui souffle la poésie. Il est retrouvé. Et voilà, nous avons atteint notre but. Moi, ça m'a coupé la fin de rêve. Tu sais ce que je crois, gros ogre? Ce n'est pas de rêve que tu dois te nourrir, mais de cauchemars. Pas le tigre du Bengalo. Tu peux y croire ou ne pas y croire. Mais si tu voulais te nourrir de cauchemars,
le monde continuerait de rêver. Mieux, il pourrait vivre ses rêves. Ah oui, j'y pense. Un jour, j'avais très faim et j'avais mangé sans le faire exprès un rêve que tu appelles un cauchemar. Oui. Eh bien, il était quand même bien beau. Mais alors? Pacte! Allez, il est temps de nous réveiller. Je me suis réveillé. C'est vrai que j'avais rêvé Qu'on